Bethanglang mawa kubi kongna sawai manna bagoi. Nai tongni joya khlaiye ani lama ketal YouTube channel wa. Thaidi ingka chungtini kaisa motivation kok khana lainai. Nrongni bukha jotona poriborton ungai jan sungai thangani bagai. Ang o motivation video no tubai phaiga. Thaidi nare yana. Jutani dam pasa tega phano bini jagala yakung tola ono tongnai. Haitano tupuni dam 50 টাকা phano bini jagale bokrok saka ono tongnai. Cela kaham buri kaham bai borok ni value baria lekha kurung pora kurung bai borok dam baria borok kusugo kawai maya kusugo kanani hingkai borok ni quantity ya borok ni quality sinango quality kaham hingkai kusugo kawai manna quality hamnani bagai eba value bari nani bagai lekha kurung pora kurung cela kaham buri kaham bai ya quality bari nani tai value bari nani hingke borong ni buddhi se kaham nani nango borong ni akol se hamnani nango itihas wono sujak tongo sambo kono dino yang kuthumya tai kutin maniya mushrum kono dino kagya nupuni dam 1000 টাকা phano bini jagala yakung gosi bat ti photoni dam 5 টাকা phano bini jagale talkawasi kopalo simjang borok munishu kubuino sinina naya lama kaham lama sujano himnano naya boni bagino walaiman jagawo kuthum boi thanglayo sejamani jagawo kuthum laye ongkhore sejalayo borok munishu lama kokoino no himnani musujak bayo mumbati sogoi borokni bardeno mani layo abo haino mumbati sogoino borokni kuthinobo muruk layo borok munishu buino tolao dagare sak no tona nayo news channel lo thangai buino sajawoi kok sawo phiaba kok bai simi borok kotorongoi maya sagno torai manya mansuk thai khlayo orowo chuak arak phanai sa kono dino parawo beraye chuak arak phanai nangya phiaba dut phanai sa gwal sa nok beraye para beraye dut phanani nango haikono sunjago nini dut to tuida sapul hinai phiaba chuago arago tui sapuloino nungmani nango agini borok rok bura buri ni kokhana oino muktri layo tai phungai kha hingkaino rondo golao thangui khulungboyo tabungni borok hopung ayei chuak nunglayo tai phungai kha hingkaino buino sajanani lama naituk layo je jaga hamya nugo aro no kuthumai sajalayo bat wansigi naya nung hamya sajama bai nung hamya sama bai nini image si hamya ungo kebai jagao thangai subainai rok itihas kemao kebai jagao thangai manjunai rok thangai sunamnai rok itihas sunambo itihas suijago borong no tabukle siniwai mansukka borok rok no musuk busa hingke joli jago musa busa hingke tongthok jago musa busa phanongthu musuk busa phanongthu kuno nino posuni busano borok munishu okokno pogoi thangka borokni belu barinani bagai borok hamyawat nukjangma bai ningya kahambo sin nukjangnani nango borokni baya bondu jesupana bangoi tongdi sakni quality hamya hingkai borokni belu baria borok okokno muitu korikha je jotoni bukhawana asugoi tongo bonono hinu god je jotono na bukhawa asuru bonono hinu manok bonono hinu borok Ishor God takha jotonono kahamni lama tithu jotonono wansungmani kaham dithu taku bukhu mili riwe tongani bukhana lubu dithu angaboni bagino jotonono prarthana khlai jau belai hambai